Тамерлан, ныртӕккӕ байхъусдзыстӕм мах чысыл ӕрфарстмӕ, ӕрныхас кодтам нӕ цӕрджытимӕ, цы нын загътой, бартӕ куыд зонынц, кӕмӕй аразгӕ сты, афтӕ дарддӕр. Бакӕсӕм сӕм, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Цавӕр бартӕ? Цӕмӕй цӕрӕм, уый тыххӕй нын бартӕ дӕттынц. Хъӕуа уый. Конституцийӕ мӕ гӕсгӕ йын ис тынг бирӕ бортӕ, тынг хорз бортӕ, фӕлӕ сагӕй сордыты не сты хӕстгонд. Мӕ нӕ зонын. Ацы бар дӕр ын ис, куы кусай, уӕд. Лӕвар медицинон ӕххуыс райсын. Медицинон ӕххуысмӕ. Лӕвар сахуыр кӕнын ӕмӕ цӕрыны бартӕ. Цавӕр бартӕ? Раст цы кӕны, уый алцӕмӕй дӕр ис бартӕ. Ахуыр кӕнын цӕрыны бар. Стасозайӕн фӕзынынч закъонмӕ гӕсгӕ. Мӕссагӕй то никуы. Алы кары дӕр. Фӕстӕдӕр, фӕстӕдӕр уже куы косӕра, куы бамбара сарт. Ерӕз, ӕвӕццӕгӕн, ӕз уыдӕттыл хъуыды никуы кодтон. Бартӕ фӕзынынц, кӕд райгуыры, райгуырӕй, иннӕ бартӕ ба фӕзынынц, кӕд растур кӕндзӕн. Йӕ райгуырдӕй. Махӕн нӕ барты хъахъхъӕны нӕ паддзахад, нӕ адӕм, нӕ президент. Ой, тынг хорз форста у. Ой, алчидӕр ӕй хъуамӕ зона, что нӕхӕдӕг цӕ куы нӕ хъог кӕнӕм. Хистӕр кор, кӕстӕр кор, фӕсивӕд, алчидӕр иу-иумӕ сӕ куы нӕ хъог кӕнӕм, уӕд махӕн уыцы бортӕ ничи ротджын. Гӕххӕттыл фыст уыдысты, фӕлӕ сӕ сӕмӕй нын уойы сагӕй, ай тыххӕй алкӕй хӕстӕр у, иуыл иумӕ ӕрмӕстдӕр. Хицауад. Мад, фыд, дӕхӕдӕг. Нӕ хицауады хистӕрты, полицейскиты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг. Хицау дзӕгъӕл государствойы хицау. Нӕ паддзахад.